Miks sa Eesti toitu ei osta? Ostan küll. Miks sa isa puhkust võtsid? Kuidas palun? Millise kunstniku teos sul kodus on? Marko Laimre, Leonard Laapi... Miks sa nii uhkeid kasukaid kannad? Kuidas palun? Miks su abikaasa sulle igal õhtul järgi tuleb? Kuhu? Goethe või Schiller? Goethe. Sipsik või Harry Potter? Harry Potter. Ivo Linna või Reet Linna? Marju Lennik. Miks su lapsed ainult jõuludel kingitusi saavad? Ei saa ainult jõulude ajal sünnipäeval. Miks sa hommikuti kunagi end välja ei maga? Puhkan. Keda sa ei laseks kunagi oma koju sisse? Eratelekanaleid. Mida sina oled teinud ühiskonna heaks? Maksan makse. Kelle sa lahti laseksid? Mõned keskastme ametnikud. Kuidas olla hea? Käi jalutamas ja ära otsi lahendusi seal, kus probleemigi ei ole. Aitäh!